Numbers bung 28. Niteng thillatte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante thu pia inla, a kiang uah, Kei adia gimlim mei a thillat, ka kianga thillat pen a hun geihin na lan ding uh ahi, a chi hi. A kiang uah, Hiai mei a thillat Toupa kianga na lat ding uh ahi. Belamnou pa kum 1 a upa gensiatbei nitengin nih, halmang thillat a lat gige ding ahi. Belamnou khat zingsangin na lan ding ua, nitaklamin khat na lan ding uh. Tangbuang thillat dingin tangbuang nelte, ephah mun 10 a khen mun khat sathau suk, hin mun li a khen mun khat a hel toh, Toupa adia mei a thillat gimlim dia Sinai tanga sehsa halmang thillat lat gige ding ahi. Belamnou khat latna a dawn thillat, hin mun li a khen mun khat ahi ding ahi. Toupa adia uain dawn thillat mun siangthou ah na sungkhe ding ahi. Belamnou khat nitaklamin na lan dia, zingsang lama tangbuang thillat bangin leh dawn thillat bangin Toupa adia gimlim dingin mei a thillat na lan ding ahi. Sabbath thillat. Sabbath niin belamnou pa kum 1 a upa gensiatbei nih leh tangbuang thillat adingin tangbuang nelte, ephah mun 10 a khen mun nih sathau a helkhawm leh dawn thillat toh na lat ding ahi. Hiai Sabbath nitenga halmang thillat lat gige leh dawn thillat simlouh a halmang thillat lat ding ahi. Na kha thak teng un Toupa adia halmang thil na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat leh belamnou pa kum 1 a upa gensiatbei sagih, belamtal chih ah tangbuang thillat dingin tangbuang nelte, sathau a helkhawm ephah mun 10 a khen mun thum, belam khat a tangbuang thillat a tangbuang nelte, sathau a helkhawm mun 10 a khen mun nih, belamnou chih ah tangbuang thillat ah tangbuang nelte, sathau a helkhawm mun 10 a khen mun khat, hiai halmang thillat gimlim Toupa adia mei a thillat ahi. A dawn thillat uh bawngtal khat ah uain hin kim khat ahi dia, belampa khat ah hin mun thum a khen mun khat, belamnou khat ah hin mun li a khen mun khat. Hiai kum tawn a kha tenga halmang thillat ahi. Toupa kianga khelh thoihna dia kelpa khat a na lat ding uh ahi. Halmang thillat lat gige leh huai dawn thillat simlouhin. Silngou sohlouh tanghoute, kut a thillatte. A kha khatna a ni 14 ni Toupa Paikan ahi. Huai kha ni 15 ni ankuang lui ni ahi dia, ni sagih sung tanghou silngou sohlouh nek ding ahi. A ni 1 niin khawmpi siangthou a om dia, na himhim na sem ding uh ahi kei. Mei a thillat bel Toupa kianga na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat leh belamnou pa kum 1 a upa sagih, na ngaihtuah ua gensiatbei ahi ding ahi. Tangbuang nelte sathau helkhawm a tangbuang thillat uh toh, bawngtal khat leh mun 10 a khen mun thum, belampa khat ah mun 10 a khen mun nih, belamnou sagih bel belamnou khat ah mun 10 a khen mun khat ahi ding ahi. Nou adia kilemna bawlna ding khelh thoihna dingin kelpa khat. Hiaite zingsang a halmang thillat, dawn thillat simlouh a lat gige ding ahi. Hichibangin Toupa adia gimlim mei a thillat nek ding nitengin ni sagih sung na lan ding uh ahi. Halmang thillat lat gige leh dawn thillat simlouhin a ni sagih niin khawmpi siangthou na nei ding ua, na himhim na sem ding uh ahi kei. Pawltak kut a thillatte. Na nipi kal ankuang luina, na buh thak tung ankuang luina Toupa adia thil thak tangbuang thillat na lat ni un leng khawmpi siangthou na nei ding ua, na himhim na sem ding uh ahi kei. Toupa adia gimlim halmang thillat bel na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat, belamnou pa kum khat a upa sagih, a tangbuang thillat uh, tangbuang nelte sathau a helkhawm bawngtal khat a mun 10 a khen mun thum, belampa khat a mun 10 a khen mun nih, belamnou sagih, belamnou khat chiat a mun 10 a khen mun khat, nou adia kilemna bawlna ding kelpa khat toh, haltum thillat gige leh huai a tangbuang thillat, huaite dawn thillat toh na lat ding uh ahi. Na ngaihtuah ua gensiat bei ahi ding ahi.